Halo, assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Tentunya di sini saya akan buat minuman pencegah flu batuk ya, berbahan dasar jeruk nipis. Ya, pertama-tama di sini saya sudah sediakan air hangat dan jeruk nipis yang sudah dipotong kecil-kecil ya, dan sedikit gula. Kita tuangkan jeruk nipisnya seperti ini. Kita cemplungin aja ya jeruk nipisnya. Dan kita tambahkan sedikit gula. Aduk hingga larutannya inilah hasilnya. Tada! Insya Allah akan mengurangi flu batuk Anda ya. Silahkan dicoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Thank you.